Бу Россия социальнай фондата пенсионнай сулууспаларга бу пенсионердар түмсэр кииннэрин, саастаах дьоннор түмсэр кииннэрин тэрийиини дьарыктанан эрэр. Россияҕа билигин 700-тэн тахса тэрилиннэ дииллэр. Биир республикатыгар бу онус киин аһыллан эрэр араас улуустарга ханна миэстэ баар сиригэр, ханна кыах баар сиригэр Бу кииннэртэн биһиги эрэнэрбит диэн, пенсионердар эрэнэрбит диэн, биһиги пенсияҕа үлэлиир дьону кытта сибээспит олох чугас буолуо этэ диэн. Олору биһи кыһалҕаларбытын, биһиги тугу боппуруоһу туруорарбытын быһааттарарга түргэн буолуо этэ дии саныыбын. Уонна иккис өттүнэн эттэххэ, бу саастаах дьоннор билигин дьарыктара элбэх, Ону ханнык эрэ сиргэ кэлэн түмсэн быһаарыстахтарына, бэйэлэрин кытта кэпсэттэхтэринэ, ол улахан көмө буолар. Сааһырбыт киһи олоҕо тохтоон хаалбат. Кини интэриэһэ өссө мин санаабар элбээн иһэр курдук, онно барытыгар күүс-көмө буолар бу социальнай фонда тэрээһинэ туох да сүрдээх улахан туһалаах буолар диэн эрэнэбин.